Ani eto allergy wngkha je ang twi kutung thangwi, twi kutung manlangkha. To omni bagwi mama chwng bai time spend khalai niya. Chips. Sini chips? Nini? Kormoti ni? Nwng twma tabuk mano khulai char thaisana? Char thaina chariya? Chwngno nujur khlaiya na osa? Chwngno nujur khlaija? Eh, chwngno nujur khlaija osa? Khlaijaya. Nwng twma mano chwngno khulai char thaina chariya? Jur khlaija nwngno? Nwngno jur khlaija? Eh, nini ichha se do, nwng chari muchung khlaibo chara, charini muchung khlaibo bego da thai. Twma khlai tai nwng se siyo. Chwng siya kintu. Ih, simi khulai ka. Buwa kelung no, Kormoti ni, chwngno tabuk Kormoti chips charani bagwi khulai ka. Pars. Kisa, is khlai chwng twmani chani kisa kwlai. Chwng le kwbang hinsi tongmani. Oi, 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 wait, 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 wait. Eta dhoro. Hate rakho, rakho. Hate rakho. Tabuk siri di oro riya, oro table moila, moila thani oro table. Yang. Thank you. Usa yagra. Ang thokjagwi mano kintu. Thank you, hi. Thank you. Welcome. Ang bo thokjago. Achok. No, no, kuti, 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 hai muti yo. Nono kaisa ro. Kaisa chikno. Oh, wa, chikno de. O kaisa ni buda chai pailiya. O chini kisa charo. Baha bo kaisa ni buda se chai pailiya. Tuma chini se bari jakhana bo. Titi mani nindi jatha. Ani sister ani sakang achoi mai chado phle. Mai chao phle. Sikatang bai mai cha. Mane bo Hindi kok bisi sago, bo Hindi kok sani ka manja. Emne, chwng ani sister bai ang chwng cheroni theke, mane cheroni theke ya, ne kisa high school rok pori phuni, aphini theke ani sister bai ang birat Hindi kok sao. Chwng TV o naitwi naitwi chwng Hindi kok ba ayo to khai kaple, ayo thambo. Hindi kok man khaple, TV naitwi naitwi, Hindi film, Hindi gan naitwi naitwi. Ani sister bai ang eto porimani Hindi kok sa, je sate sate eto bai sing thangka je ki chwng Hindi kok sagoni ga manjago. To ani sister ani nai bo besi khai sao. Ang bo sao, abar bo kisa sanani ga manjago. To ang hino jokhon ang vlog khalai galak de, ang bono hino je ani vlog jayo, Tripura kok se sadi besi, Hindi kok kum sadi, but bo Hindi kok se sago besi. कहानी एक लड़की दीवानी Onek din par. Guys, ani mama bai malai kha. Ani mama no nong video nayo gam khai nungya. Because mama ai jurong ni ro chuchu tunggu to omni bagwi oro thangle na thango. To omni bagwi mama chwng bai time spend khalai niya. Ani chuchu kisa osusto. Muno thanglai ma murogo. Bohoro kisa kisa khai phaio. But khai khai ba phone nayo video nayo. Nayo, nayo, nayo. Aro ang bai ani ata sini kholiya. Aro. Huh? Who are you? Who? Who? Who are you? Who are you? You are girl or boy? I'm not girl, I'm human. You are human. Very good. Don't disturb. I will disturbing you all the time. No. To tabuk ang lai thini himani. To mama phaikai, mama bai kisa kabang kok sai tongkha. To kok sati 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 ani eto allergy wngkha je ang twi kutung thangwi, twi kutung manlangkha. Twi toktwi bai mai chakha to. To omni bai ani allergy bukhuk, bukung bisingo, omni bukung kisa kisa kasa wngkha. Bukung bisingo, bukung rok, bukhuk rok ma tongdok. Toktwi chakhai allergy bisi wngo ani. Protein jatiyo mandi chakhai lai emni sababik allergy wngo. Tomni bai twi tung kisa lungdok ani sister bo mosari khado. Oh my God, bokta chini Tripura kok bujiyo. Jesbo naidi kok buji khaise mojango. Boklai ni friend rok lai. Ni friend lai kok buji kla. Bai no bai kok sai tongoi ang. tasing simi video naimani. Mama aijubo nai paiya kho, 1 gonta kakhana mama tabuk video naitwi naitwi. Mama ni hinkha thudi, thudi rest ladi, oro chuchui no oro tongmani, bo osusto chani. Kisa phaikai thudi, thudi, thuya bo phone je nai moja, mini churu, mini churu wngtong le phone nai nai. To, tabuk horo wngkha, ang kwmai twi chawi mwkhango chondon, ang mwkhango horo kai chondon phulwi thugo. To, mwkhango chondon phulwi thukai, ang kuphur wngo jokhon to saban rwgwi mwkhang sukai clean manjago, oboni bagwi ang to khana chwng bazaro thangnai kisa manwi rok lathai tongo ani. Ani sister bai ang thangnai. To o video no nok khana mai sidi. To hambai. Tata bye bye. Emni ang mutriya kho.